desde el campo de concentración de Emboscada como un testimonio histórico. Estamos reunidos alrededor de este aparato grabador. No sabemos a ciencia cierta si esto va a salir afuera. Trataremos de encontrar la forma para que pueda llegar a amigos, parientes y compañeros que aún siguen en la lucha por un destino mejor de nuestra querida patria. Lo único que podemos nosotros brindarles desde aquí es este pequeño obsequio. No sé si es importante, no sé si será tan significativo, pero es lo único que podemos hacer para demostrarles que estamos deseosos de estrecharles en un fuerte abrazo. Hasta pronto, compañeros. Soy la sencilla mujer paraguaya de tiendas floridas, de un templo del arte vergel de la